Buenas tardes amigos, ahora llegamos a Porto Conte, que es una de las playas maravillosas de Alghero, Cerdeña, Italia.